Leo ni Tuesday. Leo ni Tuesday. Mko na Wednesday, iko Thursday, Friday. Friday. Muhakikishe ngamia imetoka. Sababu ya ile shida ilitokea Kitui, sisi tumewaambia waondoe ngamia zao in peace ikifika Saturday. Na tumekubaliana that ikifika Saturday wakuwe wameondoa ngamia yao, mpaka wakienda kurudi tena, warudi kama iko na procedure, na tunajua ngamia ni ya nani na ameleta wapi. Ndio kama iko shida, mtu yetu analia, tunajua ni nani tunafaa kumuuliza. Kwa hivyo niseme kwamba leo tulikuwa tunatembea tuhakikishe kwamba tumewaambia waondoe ngamia zao kabla ya zile siku 7 ziishe. Na tumekubaliana na wao. Hizi ndio zile kidogo zilikuwa zimebaki hapa, na nimewaambia pia hizi ziko hapa ziondolewe. Na zikishaondoka, watu wakitaka shamba wakuje na procedure. Tumesema hii shamba ni ya Nairobi University. Hii shamba watu wetu wanaweza lisha. Tumesema walete ng'ombe zao, mbuzi zao, na kama wanataka pesa waseme ni pesa ngapi tuwalipe, ili watu wetu wa hapa kwanza walishe, lakini sio watu kutoka nje kuja kulisha hapa, because there is competition ya resources. Watu wanaleta ng'ombe zao, wanaleta mbuzi yao, wanaanza kumix na ngamia. Maugonjwa imekuwa tofauti, mbuzi zetu zimekuwa na maugonjwa tofauti, haziponi, na kwa hivyo hizo shida zote we want to solve them now, once and for all. Nĩ ũvuũkyo kwĩ sukulu wa mũsingi wa Mbondonĩ, ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kwakĩwa ovisi wa alimũ sukulunĩ ũũ kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ, na vala mbeenĩ alimũ sukulunĩ ũsu manatũmĩa ilasi kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo. Kwakwa kwa ovisi ũũ kũolangĩla asyai ma sukulu ngalama ya kũsomethya syana syoo. Aineena ĩtina wa kũvingũa ovisi ũũ, mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngũsya Ngũna nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kĩĩ kwa ũmũlũ ate kwĩkonĩa na ũteti wa tene, aithingĩlĩla kana we ndanamba kũtangaasa mũũngamo wake wa kyama kya kĩũteti. Ithyĩ syana twĩkomaa, tũmwetele tũmwone. A great day. Ilikuwa shule, tulikuwa shule hapa Mbondoni. We were wanted, ama tulipewa 5 million ya kujenga administration block because Mwingi West ndio ilirankiwa the best in the country, best practice in terms of project zile ambazo tulijenga last financial year. Kwa hivyo constituency yetu, it was among the 10, is it 10, wale ambao walipewa hizi practice, the best practice project. Manake projects za Mwingi West zilikuwa nzuri sana kwa nchi yetu ya Kenya yote. Nilisema niliingia broad-based government ili wananchi wetu wa Mwingi West waendelee kufaidika. Mambo ya siasa ni 2027. Kwa sasa mimi, I'm fully focused in service delivery, na nataka watu wetu waelewe kabisa. Mimi sikutangaza kuhama kwa chama ama lolote lile. Wĩthĩiwe wĩ ũtanu na methoi ma mũyo kwa mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyo South, kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa kũkwata ũthei wa kũthika mwendwa woo ũla watiiwe nĩ thayũ vakuvĩ mwei ũmwe mũvĩtu kĩsionĩ kya Msambweni Kĩsoanĩ, ĩndĩ mwĩĩ wake wakwama mokyarĩ kumana na andũ ma mũsyĩ ũsu kũkosa ũtonyi wa kũũngamĩa ngalama sya kũkua mwĩĩ ũsu kũvika mũsyĩ kwa kyathĩ kya mathiko. Dorothy Mbau atiiwe nĩ thayũ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu kya Msambweni, vala kumana na ũkwati wa nthĩ wa mũsyĩ wake waemeeiwe nĩ kũũngamĩa ngalama sya kũkua mwĩĩ wake na kũamũa kũmũthika kĩsionĩ kĩu kya Kĩsoanĩ. Ĩndĩ kwĩsĩla ngwatanĩo ya atongoi kĩvathũkany'o, anyanya, atũi na ene ianda angĩ, ngalama isu syaũngamiwa na mwĩĩ wake kũthikwa Kĩsayanĩ Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ. Namba ũthũku va, nĩngwĩta kwaya Kĩsayanĩ va. Tyo kwĩkala nthĩ na kũvĩlany'a maaũ. Vala e mũsyĩ kana nde mũsyĩ. Ĩsĩ kwĩtwa ata? Nĩveti kya mwakwate nzianũke mo nĩ ma AIC. Ũtete mũkethie na kwĩta kũsyo. Yu mathiko maitũ matw'ĩkĩte meli mwĩambĩa kaũ. Ndomanya nĩ mũndũ woo watwawa, akĩta kuwa sembu kwa mũndũ wa region. Nĩwĩsĩ ndialwa ũneena kũu, na inwĩsĩ nũngĩ kwitũ. Nendie kwa mũyumbi wa Mombasa, na ambatha kĩla kĩndũ kyonthe. Anenge sandũkũ, anenge kũndĩvĩa mochari, na anenge ngalĩ. Na kusema kweli, mũthenya wa mwiso ndi kĩndũ naona, na naravaw'a saa 5 wa kana. Kũu eke nĩ kwasya, simũ syasimwa. Neena ũndũ ũla wa w'o nũndũ Ngai nĩwene. Ũw'o wa ũw'o, mheshimiwa ũũ wĩkie niaba nzama ĩla namĩtiie vaa nũndũ nĩangũlilye ndonya kwĩka ata, namanya family yitũ nĩ nini, nĩmwamwona nĩ eno. Na ndĩ mbee na ĩtina, na nĩmatwoseleile. Kwoou mheshimiwa ũũ wĩkie, Ngai akũathime, ndũa yaathimwe, na ũla wumisye kĩndũ kyake atethya sister wakwa, Ngai amũathime. Nashukuru Mheshimiwa Mwelu kwa juhudi zake, Mheshimiwa Mbalu, MCA Mbalu, Honorable Mwengi Mutuse, akina Kithilo, tulikuja hapa na akina Achalo Mbai, na twete Iswale vamwe na Mheshimiwa, the retired Mheshimiwa pale, Mathuku kama mimi, na twete iliko vamwe, na tuona Ngai atũtethya, and the body has arrived. Nyie nĩũngamĩte na kyama kĩtawa NEDP kya Mike Mbuvi Sonko. Mwĩvathaa mwana kĩvangũli. Mwĩvatha na Sonko. Nũndũ vai ũndũ mũseo. Nũndũ onake ti o mũkamba wenyu. Na mũivatha nake. Ĩla namũkũnĩie ambĩa ĩ, ngalĩ syonthe sya Sonko Rescue. Twĩna ĩvaya juzi. Sonko Rescue yĩ kũasa. Lakini endai mũkamanye. Nasyoka ĩngĩ nakũlya ĩ, Ngai ti ũmbathimĩte nĩumya mbesa syakwa. Ĩndĩ eka ngũtavye, ĩyoo kwakya, nyie nĩ ready na nĩnĩtũmie ngalĩ, na ngalĩ ĩvya 40,000. Nasya ngili isu 40 ona nditinda ndisumbũa party leader wakwa. Nasya nĩngwĩka ata? Nĩngumya. Ĩndĩ ĩyoo, mwĩĩ ũtavikĩte, Sonko angũnĩie simũ, angũlya, "Wewe uliniambia kuna family inataka usaidizi na umenyamaza." Namwĩa, "Unajua boss, nilikuwa nasema tu sitakusumbua." "Kwa nini? Kwani transport ni pesa ngapi?" Namwĩa, "Sonko, transport ni 40,000." Ambĩkĩa 50,000, 10 ngũnenga kĩveti kĩĩ. Ekali ma isio sya Kasarani, Mwiki, Njiro na Kayole nĩmalasimĩkie kũtambũka na maaũ ĩtina wa atwai ma matatũ kũũngamya wĩa mailalamĩkĩa kũnyamaaw'a nĩ ikundi imwe kwa ĩsyĩtwa Kamagera kwa kwĩthĩwa yĩmetye ilovia nĩ kana methĩwe na ũthei wa kũthũkũma wĩa woo wa ũkui. Kwĩanana na atwai aa ma ngalĩ nĩ kana ĩla maema kũnengane ilovia isu methĩĩtwe maivithũkĩwa na kũũmĩw'a kũvikĩa o na amwe kũtiwa nĩ thayũ. Aa nĩmakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmetaana na ikundi ii ya mũika ila kwa ĩvinda yĩasa imanyamaĩtye. Kutoka mafuta iongezwe, tumekuwa na changamoto kubwa sana kama madereva na makanga. Juu pesa haitoshi. Sasa tunajaribu ile kidogo inapatikana, tuone kama tutasaidia mpaka sisi na familia zetu. Lakini kumekuwa na hiyo shida ya goons. Hiyo goons wanapiga watu na makanga, sisi hata madereva, lakini wa kuwauliza ndio tunashindwa ni akina nani. So tunataka kujua sisi tumesimamia wapi. Juu sasa hatuwezi kuwa goons. Hatuwezi kuwa goons sisi wote na hatutaki kukuwa goons. Sisi tunataka tufanye kazi venye inafaa na tulindwe na serikali yenye tuko nayo kwa saa hii. Pesa tunaokota kwa gari, lakini pesa mingi inapeanwa. Ingine inaenda na polisi, ingine na Kamagera. Kwa hivyo at the end of the day unakuta wewe umeenda na pesa kidogo sana. Kwa siku unaweza peana tuseme 1,000 na 1,500 hapo katikati. Wewe unabaki bila kitu. Ukitoa pesa ya gari na ya mafuta, wewe unakuwa hauna. Hata wenye gari tunawahurumia juu itafika mahali washindwe na kumaintain hizo gari. Tukijaribu kupeana hii complaint, sisi huwa hatusikizwi. And that's why leo tumesimama. Hawa wananchi wamechoka. Wafanyikazi imefika mahali hawana pesa, hawana riziki. Na sisi tukaona badala ya tutetewe na sacco, tukasema sisi kama wafanyikazi tutasimamisha kazi siku ya leo, gari zetu tutaziweka kando, tutafute uhaki wa mfanyikazi. Kwa hii uwanja tuko miaka 20 na hapa hatutoki, na tumeapa, na hiyo pesa ingine ambayo wanapeleka pale kwa polisi. Sisi wenyewe tumeambia sacco ikae side, sisi wafanyikazi tujitetee. Tumeenda kwa polisi, hakuna kitu wanatusaidia. Wanatuambia tu ati, "Oh, sijui tutasuluhisha, tutafanya, tutasuluhisha, tutafanya hiyo kitu." So hiyo kitu imetuumiza moyo sana. Tumetembea kila mahali, si ati tumeanza saa hii. Ni hao watu hatujasaidika. Alafu Kamagera kutoka Mwiki, kutoka pale Maji Mazuri, garaji, kila stage yote kuna Kamagera. Wakibeba wanataka pesa. Ukikataa kutoa pesa wanakupiga. Hata kuna mmoja alidunga kwa visu pale Shell, akifukuza nini hapo Kamagera, akapigwa visu na hao makamagera. Na hakuna, hatujaiona action na alikufa. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Juu Sakaja na MCA wakako hatusaidii, hatujaiona wakikuja kutusaidia. Hadi kama wako hiyo mission. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Manas NNK Collins Otieno easya kana imanyĩsyo sya kũnengane maũtũĩka kwĩ Manas KMTC nĩsyusũĩe kwa myaka mbee wa ĩlĩ yu vala mena wia amanyĩw'a ala mena ndoto ya kũsomea ũnasi ĩkaema kwĩanĩa. Aineena mũsyĩnĩ wa Masakũ kyathĩnĩ kya kũtanĩa kyumwa kya Manas, easya nzama ya magavana nĩleelete kũsukumĩĩa kũandĩkwa kwa manasi aa maiwete kana kwĩna ũnyivu wa manasi vaa nthĩ ya Kenya. Hawana shida. Everybody comes to level 5. And this is a fact. People from Makueni come to Machakos. People from Kitui come here to Machakos. People from Kiambu come here. People from Nairobi come here. People from Kajiado come here. Sometimes when I go there and even check some of the patients, we have quite a number that are not from Machakos County. But we say, and most of the accidents, even that happen on Mombasa Road, they are brought to Machakos. We have had people being referred to level 5 in Machakos. But we have said, as a county, we are going to move a notch higher from the level 5 to a teaching and referral hospital, a specialized hospital, where we are going to specialize on oncology. That is a cancer center. We'll have a cancer center there. We also, as a renal center, mother and child, orthopedic. Mũvoo ũsu tũkĩtha tũũnengelelya ĩvinda ĩte vaasa, na twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa katano twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Redcar Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a kũthoima na kũvinga imanyĩsyo syonthe ila siũnengane maũvundĩsyo ma ũiiti matavikĩĩe kĩwango. Ngwatanĩo ya atetheesya ma ũiiti vaa Kenya, KATSA, yasya kana ve imanyĩsyo siũnengane amwe ma maũvundĩsyo ma ũiiti kwa ĩvinda ĩkuvĩ ĩteanĩĩte kũnengane ũtũĩka ũũ. Kwĩanana na ngwatanĩo ĩĩ, ĩvinda ĩla ĩkuvĩ vyũ amanyĩw'a maĩle ũnewa ũtũĩka ũũ nĩ wĩnyiva mwaka ũmwe, ĩndĩ methĩĩtwe mainenga amanyĩw'a maũvundĩsyo kwa kĩlungu kya syumwa itatũ na myei ĩtatũ. Maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mũtongoi woo Dennis Okech, measya ngwatanĩo ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩkũlya kana ĩyũkĩlya maũnyungunyĩsyo aa, ĩndĩ silikalĩ ĩyĩthĩĩtwe ĩyosa matambya. Measya amanyĩw'a ala meũmina masomo imanyĩsyonĩ isu mayĩ na ũtũĩka wa kwĩanana nĩ mũisyo kwĩ awau. We have given many letters to colleges who are offering these courses for 3 months, but we are not seeing action being taken. We ask the government to take the action and crack down on these colleges who are training for this short period. We can't train a medical student for 3 months or 3 weeks. So these are what we are talking about, and we are very strong here as the members, and we urge the government, please crack down on these colleges who are training for this few time which are not recognized. And in a medical course, at least 6 months for caregiving is approved, but majorly we want it for 1 year and above. If not 1 year, 2 years or 3 years. We have many colleges who are training this course. This course is approved by the TVETA under the name of Health Service Support and not nurse assistant, and not a nurse aid, and that's why we have a lot of problems across the country. So we would like to tell the public and the parents and guardians who are registered into many of the colleges that we don't have those kind of courses. And the ministry is approved for 1 year course. We don't have course for 2 weeks, 1 month, trained across the country. So we want to tell you that the course takes 1 year, duly approved, and there is also caregiving course. Caregiving course takes 6 months. This is what is approved. We have had many colleges advertise for 3 weeks, 1 month. This is what we have come to clarify as the members, and to warn the public to be very careful. We are truly concerned about the type of the caregivers that we are having out there, those who are being trained for less than 1 year. Those are the type of caregivers that we say they are not safe, they are not safe for the patients, whether in a hospital or even at a home based. These are the people you are hearing around these places that they are stealing from patients. These are people who are giving poor quality healthcare services, because for 3 months you will probably have learnt a bit of introduction. They don't have any practical skills, they don't have any principles in terms of ethics. So these are dangerous people, and that's why we are here. Want to talk to the training institutions, because probably most of them are training due to lack of this information, and that's why we are here to give the information. Asante. That the only recognized name is HSA or HSS. Before you join a college or before you join a training institution, kindly do some background check.